Salama yaby, zao hilatsaky filoha mpirenena. Lafa zao hilatsaky filoha mpirenena, misy ministre tinginiko maromaro atao ministre eto Madagasikara. Maro karazany rozy. Parti 1, nintigy mavo amlefa. Ataotsika ministre ireo manao video vetaveta. Mety sa tsy mety zao. Ahiliva vanao, tatsiray président io. Parti 2, vidéo en mission. Antonisy zany ataotsika ministre memby ireo mpanompa atao Facebook na manjivanjiva. De Lionel Miray ataotsika ministre ireo mpanonjovy zay hanao sécurité à Madagascar eto. Azonareo. De Dubias zany ataotsika ministre Dikerve. Ino tiasany? Mbotsiany tsika aloha zao. Le haiko tsika mbotsiany. Fa Dikerve aloha tena miasa amin'ny vahoaka malagasy. Hiemba zay mpanjivanjiva eto areo. Ino aloha tena zay. Tsika tsy mandany olo tsy a Madagascar eto fa a Madagascar eto ro ilatsika fa Dikerve zao tsy eto. Farantsay koa. Kasi frija va tsy anainy. Ino tokony ho anainy? Sama nakory zalahy. Tokony anainy iny ha. Anaty taratasy to ya. Tena tojolo volambola fatana. Iha mamatsy se vavanao fa tsy raha iha président fa zao président. Ka zao juste manome hevitsy kelikely. Ka zao tsy mila hevitsinao. Toizatsika le mombany ministre. Oilinay zany ataotsika ministre mizara hany ho an'ireo mahantra ambandalambeny. Tsy misy hany hany rey omaitsika oilinay fa imba bokobokona. De ato koa misy mbenako zay. I tsy haitenarany. Fa i zany adimi manday pazy zay zany koa hiny. I zany ataotsika ministre raha antoliareto. Tsy ino fa azy mpanao deremro i piemby azy. Mendrika ho azy zay. Am ty ampela koa, ao koa misy raiky zay, tsy haiko tenarany fa i adimi toliara mehera. Ataotsika ministre piemby ampela ho ahy ze mandeha amangily mihaotsany i piemby azy. De serina koa, nantsona hoe sisiny fa izany besiny maro azy, ataotsika député eto Madagascar fa zay koa ro mendrika azy, ataotsika député zany fa i koa zany mba mahevaeva sady mba ampelampela soa. I mevakely dia ataotsika ministre TikTok eto Madagascar fa mendrika ho azy zay. Misy halino kelikely am lehilahy Lilzerve député Facebook, ajantsika ho député Facebook avao fa ino ro tena maeva député Facebook eto a Madagascar. Ha, maninona ro nila io? Ha, halanareo zany koa député Facebook tsika iny. Tsy masa io. Maninona manoka? Tsy maintsy manoka fa noana, plus tsabony isa-taona. Ity misy clé manamboatra trano be, dia daholo ny tsabona mandeha. Am'izay ny EPP tsy vakansa forcé. Fa rehefa atanao an'izay, ity misy hevitra amilay, sokafana ny lakan-drano, am'izay vaoka tsy girana angano, tsisy matorana amin'ny EPP.